Beklenen en büyük airdroplardan biri olan ZK Sync Era ağında yeni platformları deneyerek olası airdrop ihtimalini değerlendiriyoruz. Herkese selamlar. Kripto Kurdu YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben proje ekibinden Ertuğrul. Arbitrum, Aptos ve Sui gibi ağlarda işlemler yaparak sağladığımız kazançlar cidden tatmin edici seviyedeydi. Binlerce dolar kazananlar bile olmuştu. Bu tarz fırsatları kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi hazırsanız yeni airdrop için işlemlerimize başlayalım. ZK Sync Era mainnet ağı son düşüşlerden on-chain verileri olarak hiç etkilenmedi ve ağa olan ilgi hala devam ediyor. Gelecek açısından da sunduğu teknolojiler bakımından oldukça önemli. Kriptoda ücretsiz airdrop kovalamak istiyorsanız bu işlemleri yapmanız faydalı olacaktır. İşlemleri yaparken biraz işlem ücreti ödememiz gerekecek fakat olası bir airdropta bunun dönüşünü kat kat fazlası olarak alacağızdır. Şimdi işlemlere başlayalım. Öncelikle SyncSwap sitesine geldim. Birazdan göstereceğim işlemleri yapmak için tarayıcımıza MetaMask adındaki Web3 cüzdanını kurmamız gerekiyor ve buraya Ethereum ağındaki hesabımıza Ethereum bakiyesi yollamamız gerekiyor. Şu an kartlarda çıkan videodan bunları nasıl yapabileceğinizi öğrenebilirsiniz. Bakiyenizi attıktan sonra şu an bende açık olduğu gibi SyncSwap sitesine geliyorsunuz. Videonun açıklamalar kısmında kullandığım bütün linkler olacak zaten. Öncelikle bu siteye gelince şu an benim Ethereum ağı seçili olduğu için switch diyerek ZK Sync Era ağına geçiriyorum. Burada eğer ZK Sync Era ağı sizde kurulu değilse kurulum için sizden bir onay isteyecek. Ardından siz de buradan ZK Sync Era mainnet ağına cüzdanınızdan ağı değiştir diyerek geçiş yapabilirsiniz. Ardından yukarıdaki kısımdan Bridge'in üzerine geliyorum ve buradan Move seçeneğine tıklıyorum. Ardından buradaki Deposit bölümüne tıklıyorum ve buradan Switch Network diyerek ZK Sync'ten Ethereum'a geçiriyorum. Hemen yine ağımı değiştirdim. Buradan Ethereum ağındaki Ethereum bakiyelerimi ZK Sync Era ağına taşıyacağım. Ağlar arası bakiye aktarım işlemine bridge deniyor. Bir nevi köprüleme yapıyoruz aslında. Ardından buraya göndermek istediğim Ethereum bakiyemin miktarını yazıyorum. Örneğin 0.05 Ethereum yollayalım. Ardından buradan deposit diyorum ve cüzdanımdan onay vermem gerekecek. Hemen MetaMask'ime onay ekranı geldi. Burada gördüğünüz gibi köprü yaparken de 4.42 dolarlık bir bakiye işlem ücreti olarak ödüyoruz. Birazdan yapacağımız bütün işlemlerde bu ücreti ödemek zorundayız. Köprülerde biraz pahalı oluyor ama diğer işlemlere geçtiğimizde bu fiyat oldukça düşecek. Birazdan göreceksiniz. Hemen onayla diyorum ve köprüleme işlemimi yolladım. Bu işlemlerin gerçekleşmesi biraz uzun sürebilir. O yüzden şimdi bekliyoruz. Evet, bakiyelerim geçti. Bakiyelerim geçtiğinde hemen MetaMask'ime geliyorum. Buradan Ethereum ağı yazan yere tıklıyorum ve buradan ZK Sync Era mainnet'i seçiyorum. Bu şekilde gördüğünüz gibi az önce gönderdiğim 0.05 Ethereum bakiyesi artık cüzdanıma geçti ve ZK Sync Era mainnetinde yer alan bütün merkeziyetsiz uygulamalarda bu bakiyemi kullanabilir bir hale geldim. İsterseniz buradan yatırdığınız bakiyeleri geri Ethereum ağına çekmek isterseniz Withdraw seçeneğini kullanarak buradan Switch Network diyelim. Çünkü ZK Sync Era mainnetinden Ethereum mainnetine geri köprüleme işlemi yapabildiğimiz yer burası. Hemen yukarıdan yine aynı şekilde Ethereum bakiyesini belirleyip direkt olarak Ethereum ağına gönderebiliyoruz. Ama burada şöyle bir durum var. Az önce Ethereum'dan ZK Sync ağına gönderirken 4-5 dakikalık bir süreç geçmişti. Ama ZK Sync'ten Ethereum'a geri çekerken burada da yazdığı üzere 24 saate kadar işlemin onaylanması sürebiliyormuş. Bu da tamamen ağdan kaynaklı bir problem diyebiliriz. Fakat yine de işleminiz onaylanacaktır. Sadece bekleme süresi biraz daha uzun. SyncSwap üzerinde işlemlerimiz bu kadar. Diğer özelliklerini tanıttığımız videomuzu şu an kartlarda bulabilirsiniz. O videodaki işlemleri de airdrop'u değerlendirmek isteyenler yapabilir. Şimdi hemen Velocore sitesine geçiş yapalım. Siteye geldikten sonra Launch App diyorum ve uygulamanın açılmasını bekliyorum. Şimdi her merkeziyetsiz uygulamada olduğu gibi Connect diyerek ilgili cüzdanımı bağlayacağım. MetaMask'i seçtim. Hemen bağlantımı gerçekleştiriyorum. Hemen zaten swap kısmı açıldı. İsterseniz yukarıdaki menüden swap'i de seçebilirsiniz. Burada iki token arasında takas yapıyoruz. Örneğin benim ZK Sync ağında Ethereum'um var. Bunları ZK Sync'teki başka bir coin'e çevirmek istiyorum diyelim. Örneğin buradan USDC yazıyorum. USDC bir stable coin bildiğiniz gibi. Ardından yukarıya ne kadarlık Ethereum'u USDC'ye çevirmek istediğimi yazıyorum. Ardından aşağıdaki swap butonuna tıklayarak işlemimin
onaylanmasını bekleyeceğim. Cüzdanımdan onay istiyor. Burada gördüğünüz gibi gaz ücretleri yani işlem ücretleri çok daha az oldu. 1.21 dolarlık bir ücret ödeyeceğiz. İstersek buradan site önerisi yazısına tıklayarak aşağıdan gelişmişi seçip buradaki düzenle butonuna tıklayarak burada yazan gaz limitini 27 ile başlıyor örneğin şu an. Bunu istersem 15 yapabilirim. Ardından kaydet diyorum ve gördüğünüz gibi fi ücretim yarı yarıya düştü neredeyse. Bu işlemi yaparak gaz ücretlerinden tasarruf edebiliyoruz ama ona göre de işlemimizin onaylanma süresi artıyor. Yine de şu ana kadar tecrübelerime göre gaz ücretini düşürdüğüm zaman bile işlemim onaylanıyor. Hemen onayla diyorum. Şu anda işlemimin onaylanmasını bekleyeceğim ve hemen kısa bir şekilde onaylandı. Gaz ücretini de azalttım. Böylelikle işlem ücretlerinden tasarruf sağlayabiliyoruz. Swap işlemleri bu şekilde iki token arasında takas yapabiliyoruz. Hemen üst menüden liquidity kısmına geliyorum ve buradaki havuzlara elimde bulunan iki tane coin'i birleştirerek bir LP token ekleyeceğim. Bu sayede bir pasif getiri sağlanıyor. Hemen burada yan taraflarında APR oranlarını aşağıda görebiliyorsunuz. Her havuzun APR oranı farklı, havuzdaki kitle olan miktara göre değişiyor. Buradaki oranlar yıllık sağladığı yüzdelik olarak getiri arkadaşlar. Örneğin buradaki havuza 2 token'ı istenen, örneğin Ethereum ve UniDX adında token istiyormuş. Bu ikisini birleştirerek yıllık %116 oranında bir kazanç elde edebiliyorum. Bu oranda içerideki para akışına göre değişiyor. Hemen add liquidity diyerek bir tane LP token oluşturalım birlikte. Elimde Ethereum zaten vardı. Aşağıdan sembole tıklıyorum ve USDC aldığım için USDC seçiyorum. Ardından iki token'dan da dolar cinsinden eşit miktarda birleştirmem gerekiyor. Örneğin 5.22 dolarım var. Hemen bunu maksimum diyerek seçtim ve karşılığında 0.0029 Ethereum birleştirmem gerekiyormuş. Aşağıda gördüğünüz gibi stable ve volatile olarak iki tane seçenek var. Stable dolara sabitli coinler anlamına geliyor. USDT, USDC, DAI, BUSD bunlar gibi coinler. Eğer iki tane stable coin birleştirecekseniz buradan stable'ı seçiyorsunuz ama elinizde eğer fiyatı hareketli olan, sabit olmayan bir coin varsa, örneğin şu an Ethereum var bende, USDC'de olmasına rağmen ben yine volatile'i seçiyorum. Aşağıdan deposit and stake diyerek buradan cüzdanımdan onay vereceğim. Burada USDC kullanma limitini soruyor. Buraya girdiğimiz sayı senin cüzdanımızdaki USDC'lerin ne kadarını kullanabileceğimizi belirleyebiliyoruz. Bu şekilde olası bir saldırı durumunda buraya yazdığımız kadar USDC'yi riske atmış oluyoruz. Hemen maksimum diyelim, ben 5 dolarlık işlem yapacağım için yine 5 doları seçtim. Sonraki diyorum. Buradan gaz ücretini onaylayacağım. Gördüğünüz gibi çok düşük bir miktar olduğu için direkt onaylıyorum. Ardından LP token'ın harcama limitini de belirlememi istiyor. Hemen maksimum diyorum. Sonraki dedim. Tekrar onaylıyorum ve bu şekilde işlemleri gerçekleştireceğim. Cüzdanımdan tekrardan bir onay istedi. Burada biraz yüksek fee istiyor. Hemen fee oranımı ayarlıyorum. Kaydet dedim. Ve gördüğünüz gibi düştü. Hemen onayla diyorum. Şu anda hem LP token'unu oluşturuyoruz, aynı zamanda direkt olarak stake havuzuna da stake yapıyoruz arkadaşlar. Stake LP tokens aşamasında bir hata alıyoruz ama gördüğünüz gibi havuza yatırma işlemimiz başarılı oluyor. Bu arada buradaki uyarıda gördüğünüz üzere ödediğimiz gaz fee'lerin %50'si ile 90'ı arasında bir miktar otomatik olarak cüzdanımıza geri iade ediliyor. Yani 1 dolarlık bir gaz ödersek bunun minimum 50 centini otomatik olarak geri almış oluyoruz. Bunu da ZK Sync Rollup'larının teknolojisine bağlamışlar. Hemen bu sayfadan çıkalım. Böyle bir hata aldığınız zaman endişelenmenize gerek yok. Aslında yatırdığınız bakiyelere hiçbir şey olmuyor. Hemen yukarıdan withdraw kısmına geliyoruz. Buradan balansı seçiyoruz. Ardından aşağıdaki withdraw seçeneğine tıklayarak yine cüzdanımdan gerekli işlemleri yapıyorum ve bu şekilde yatırdığım parayı çıkartabiliyorum. Hemen onayla dedim. İşlemim için son onayı da vereceğim. Buradan site önerisini seçtim. Yine çok fazla fee çıkardı çünkü. Bu şekilde çıkarma işlemini de gerçekleştirmiş olduk arkadaşlar. Artık buradaki tokenlarım tekrardan cüzdanıma geldi ve swap kısmından geri istersem USDC'lerimi burada görüyorsunuz. Bunlarla tekrardan işlem yapabiliyor bir hale geldim. Biz bu işlemleri ZK Sync Coin airdrop'u almak için yaptığımızdan dolayı çok büyük paralar kilitlememize gerek yok. Tabi bazı airdrop'lar hacim şartı da isteyebiliyor. Fakat küçük paralarla bol bol işlem yapmamız büyük ihtimalle yeterli olacaktır. Velocore üzerinde işlemlerimiz bu kadar. Bridge kısmını isteyenler kullanabilir. Burada görüyorsunuz sekmeyi. Hatta farklı köprüleri de destekliyorlar. Burada Symbiosis, Stellar Network gibi bilindik köprüler de yer alıyor.
Bir de burada Launchpad kısmı var. Burada da yeni coinlerin ön satışı yapılıyor. Fakat bu videonun konusu bu değil. İsteyenler kendi araştırmasını yaparak Velocore'u inceleyebilir. Biz sadece zk-Sync ağındaki merkeziyetsiz uygulamaları olabildiğince düşük maliyetle deneyerek işlem sayısı ve hacmimizi artırıyoruz. Bu işlemlerde gerçek para harcıyoruz. O yüzden yapıp yapmama kararı sizin. Biz airdrop kovalayanlara rehber olması açısından bu videoyu paylaşıyoruz. Ortada kesin bir airdrop yok. O yüzden boşuna yapma ihtimalimiz olabilir. Ama önceki deneyimlerimize göre bakacak olursak airdrop yapması oldukça muhtemel görünüyor. Şimdi son platformumuz olan Eralent'e geçiş yapalım. Yine buradan da Connect Wallet diyerek cüzdanımı bağlıyorum hemen. Evet arkadaşlar, burası bir borç alma platformu. Teminat göstererek borç alabiliyoruz. Biz yine sadece işlem yapmış olmak için işlemler yapacağız. Burada aşağıda Ethereum ve USDC üzerinden işlemleri gerçekleştirebiliyoruz. Hemen Ethereum üzerinden bir örnek yapalım. Sağındaki Supply'a tıklıyorum. Öncelikle buraya bir Ethereum yatırmamız gerekiyor. Hemen ne kadarlık Ethereum yatırmak istiyorsam onu seçiyorum. Ardından Supply diyorum. Yine cüzdanımdan aynı işlemleri tekrarlıyor olacağım. Hızlı hızlı buraları atlayalım. Evet, yatırma işlemim gerçekleşti. Yatırma işlemini yaparken buradaki Use as Collateral seçeneğini aktif olarak bırakmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Biz zaten aktif bıraktık. Yani bu yatırdığımız Ethereum'ları teminat olarak borrow kısmındaki borç alma kısmında kullanabiliyor bir hale geleceğiz. Yatırdığımız Ethereum'larla buradan belirli bir oranda Ethereum borcu alabiliyoruz. Hemen buradan örnek olması açısından bir miktar giriyorum. Ardından borrow diyorum. Cüzdanımdan onay vereceğim yine aynı şekilde. Evet, işlemim hızlı bir şekilde onaylandı ve burada az önce girdiğim miktar kadar bir borç alma işlemi yapmış oldum. Tabi önce buraya yatırdığım Ethereum bakiyelerimle teminat olarak gösterildi. Burada Use as Collateral seçeneği de aktif bırakmayı unutmayın. Borç aldıktan sonra tabii ki bu borcu ödememiz gerekiyor. Repay kısmından manuel olarak kendimiz ödeyebiliyoruz. Kendimiz ödemezsek belirli bir süre geçtikten sonra gösterdiğimiz teminattan faizli bir şekilde borcumuzu otomatik olarak geri ödeyecektir. O yüzden buradan ödeme yapmayı da unutmayın. Şu anda ben hepsini ödemeyeceğim. İçeride biraz da bakiye bırakmak istiyorum. Airdrop'larda içeride bakiye bırakmanız önemli olabiliyor. Çok ufak miktarlarda bile bıraksanız airdrop'tan faydalanma şansınız artacaktır. Hemen repay diyorum. Borcumu ödeyeceğim birazını. İşlemime onay verdim ve bu şekilde de geri ödeme işlemini gerçekleştirmiş olduk. Son olarak da platformdan varlıklarımızı tamamen çekmek istersek buradaki withdraw seçeneğine gelerek maksimumu seçip ardından withdraw diyerek bakiyelerimizi çekebiliyoruz. Yine ben buradan birazını çekmek istiyorum. Hemen withdraw dedim. Aynı işlemleri tekrarlıyorum. Evet, withdraw işlemimiz de gerçekleşti. Artık Ethereum bakiyelerimi geri cüzdanıma almış oldum. Eralent'te bu şekilde isterseniz sağ üst taraftan bridge özelliklerini kullanabilirsiniz. Zaten videonun başında SyncSwap ile bu işlemleri göstermiştim. Aynı mantıkla buradaki köprü seçeneğini de kullanabilirsiniz. Videoda gösterdiğim işlemleri belirli aralıklarla yaparak olası bir zk-Sync airdrop'undan faydalanmaya hak kazanma şansını değerlendirdik. Büyük ağların yaptığı airdroplar video başına da söylediğim gibi gayet güzel kazançlar sağlatabiliyor. Videoyu beğendiyseniz beğenip yorum atarak bize destek olabilirsiniz. Diğer videolarda görüşünceye dek hoşça kalın.